Du bisch e Thunfisch, gell? Ich bi de Pinocchio und ich bi kes Tier, sondern e Bub us Holz. Und s Meer mag i au gar nümm gseh. Ich wott jetzt endlich hei zu mim Vater. Und ich wett endlich e richtige Bub si. Was? Du wosch e Mënsch werde? Wie kann man nume? Brrr, da hodlet's mir ja grad. Ich schwör, dass ich nie wieder Ton aus der Büchse esse. Das isch nett, merci. Aber di Vater wirsch du nie meh gseh. Das kannsch grad vergesse. Gibt's denn keine Möglichkeit? Wie gross ist denn der Wal? Mir si erst am Anfang vom Buch. Schau mal, wie weit hingere das noch geht. Mi seht nicht einmal das Ende. Der Monstro isch riesig. Ich sehe aber etwas. Dort, weit hinten. Dort flackert doch ein Lichtli. Was könnte das sein? Wahrscheinlich ein Leidensgefährt von uns, wo auch geschluckt ist worden. Der Monstro kann schliesslich ganze Schiff mit Besatzung auf einmal fressen. Du meinst, es gibt wirklich keine Rettung für uns? So ist es leider. Aber vielleicht ist es bei dir ja anders. Du bist ja aus Holz. Und das hat der Monstro nicht besonders gern. Manchmal späut er ganze Bretter von Schiff aus, die er geschluckt hat. Ja, meinst, der speut's mich wieder raus? Wenn du Glück hast, vielleicht. Ich laufe jetzt dort hinten zu dem Lichtli. Vielleicht ist dort jemand, der einen Ausweg kennt. Ich vergesse dich nie mehr, Thunfisch. Ich wünschte, wir könnten zusammen hier rauskommen. Mach's gut, mein Freund. Mutig ist der Pinocchio durch den dunklen Magen vom Monster gelaufen. Das Licht ist immer näher und näher gekommen, bis der Pinocchio plötzlich einen Tisch mit einer Kerze drauf gesehen hat. Hinter dem Tisch ist ein alter Mann mit zottligem Haar und einem langen Bart gesessen. Der Pinocchio hat seinen Augen nicht mehr getraut. Vater, Vater, bist es wirklich du? Endlich habe ich dich wieder. Träum ich? Oder bist es wirklich? Pinocchio? Ich bin's wirklich, Vater. Und jetzt verlasse ich dich nie mehr. Der Pinocchio und der Geppetto haben sich in die Arme genommen und beide haben müssen brüllen vor Glück. Ich bin so froh, dass wir zusammen sind. Wenn du wüsstest, was ich alles erlebt habe. Von einem Unglück ins andere bin ich gestolpert. Ich habe schon alle Hoffnung aufgegeben, dich je wieder zu sehen. Ich habe die Hoffnung, dich auch wieder zu sehen, schon längstens aufgegeben. Aber wie bist du denn da reingekommen?